bisibu ahan maktada este keset ki maikaidagi noluk nabakti kachari mathang manaw naina chathajariba Mahabharat ki lila paringda ahan saruptagina tara mari suba phawba miyam tabikre masigi makhata tharakpa Mahabharat ki tara manga suba sarup bonda panchapando miyam kudol tamjari lila sida saktam langlibi singdi Duryodhan ki saktam da Vishwamitra Sakuni Brajamohan Dhritarashtra Biren Vidur Khamba Dharma Yudhishthir Dolendra Ahanba Khonjel Anishuba Khonjel O Biramangol R.K. Joishna Draupadi Kundorei Devi Kunti Chandani Devi Dila Iba Oinam Biramangol Singh Music M. Kulila Singh Lamjingba Oinam Biramangol Singh Haujik Tabirasi Mathang Manaw Naina Chathajariba Mahabharat ki paringda Volume Tara Manga Suba Sarup Bonda Panchapando Mama Kari no imang thawna mama ginak talapu Mama ai gi wasak pingak ledana Prithviraj Chakrabarti nangi mama na maraibak singason galoina na ai gi chawborda chaduna masa phaw minai ohenba manga gi loina bi Draupadi nangi mama gi wasak ki matung inna nangonda pikredana Mama ngapabung Maharaj na loina handokre hojik kari tawgani Mama Pumnamak kanana thokhan bano haiba namak mun khangle aigi manabada simba biduna sabhadige hogattuna mayundadi chattaduna puksel thotlabi imagi makhung kunduna kapsinnaduna pandok leibak singho sundagi hendaktuna minayo henba sabha mamang Draupadi gi mapi munbagi pau tamlubana ima nahak nattana Krishna gi upay leitre Mahasati nahak na namaw bawa basdagi kanbiyo nupi gi kai khumnaba ngak piyo hai na kapsin na duna mamit kumjinduna leicharibi ima gi mapukling sumatkiduna ima Maharani da Papung Maharaj da kanbaya ko wahi kaya haijin krabani minay mata biduna maram masidagi Papung Maharaj pumnamak handok kribani bidur gi thorangdagi ngaktani mama Chungani mahak sabhadagi hogattuna chakkiba ai uhu kadaida salibano thoina khantharude kumai adu nungai man khraduna ise Maharani da kapsinnaruba ibai bumuna harauge di haidradana nong khongbagum kaptuna imau ibema asauga nemthakho nangna pamba bor masing leitana ikuna pigani haina mamit udaba mana senthoraktuna iku imagna wana thaurang tawduna chawborda lokcheraba Indraprastha gi lanthum mani mukta thamlaba singasan loina handok amkribase bidur gi thaurang were bidur gi waloduna igi mai pana phawai gi mang na bhotlai mamit tang banina aine kai khiba makhoina aibu nokna khiba chumna tavanatana mamit na ude mamit tang banina aina wana thorang tawjaduna phangjare rajya sanalupa pumnamak tumnamahan khibagi imai pa oirabasu maral matungin kashum sunda thambana mat charpani mama Duryodhan pandok ki himna sabhabu sakhi thamduna sakhi wasak ibai bungo isi Maharani na tahudaduna tawribra mata Dushasana gi mathabak sigai duna hi thakkane Duryodhana gi ku yekek tuna laibak ta khongpak na kaw duna hat kene haina wasakpa yek na pandapu bidur gi mantuna sumattuna thadokre mama minai macha bidur danatte pandok ki michang ai gi ma sul pasu pandok ki michang ni mama kari upai no ina pandok polaksin na upai sibo mama
lakngum pangamdraba pandop wasaki thaurina nanthok ngamdana kanna punsindana thamjarabani mamagi loksing amadi mahegi mateng adubu muchabidu ni maharani da patrabahu kamsindana laina nanthokre punnamak mangle mama I had to meet asina sangsang no howi mama Brikador bhimna khangani do mata gumma gita urba gada phet ai guna chakkiba part arjuna kana matna liri kangamdraba gandhi balirung chet na pairaga tendong phaibok ta ching na yeng laga chakkiba kaurop tum hat lage hai bani masipum namak mitang bay pana udabani nei pagi jodiste nang pandit ne awavatar matam na sungak pi hayna hak ni nanaw mari draupati loina na naray bakta hallo yek na ting khang lait na nungai na paluro ay na bor han na piki masilabu imani pani hay na karam na khang na leiga tori bano mama piki mama draupati dana han haiki Piba ngam loy ning bray mo hibema nang het ni riba makai pigani niko hoy mo pumna maktagi athoibi nang ginagun na bhorot sagai nganjari bani niko ho gunnapati madhu badata ibudo bhisma guru dron sadhu dhritarashtra na lauki baduda minoi matabidu na momon noktu na makhut thangat na bor pikhibo imang maktada imang maktada ni mama mama ayhak sibanatana upay leitre mama sibanatana upay leitre natraga Bhisma dron bidur galoina na Pabung Maharaj Ima Maharani Launam Taudana Kaisam Thang na Thamjallaga Hosina ki maning thau Ay chanar baning thau singaloina na pando kalang sing na ba natra mama mapabu kaisum sangda thamni haiba aduk unchat thibabu ai mak na kari hi tawani dut thon ge laibak nani ne mama ngai pa phaw yek na bagi michang oi bani ai ni ge endoktana Upay leitaduna haijari bani mama masis upay manatrane mama bor mantri maduna kana ba upay oiro iming chat thiduna tokani mamgi wa munna tawi mak nang thau Sobor natana pando pu mai thiba piga da bakhulai amatta leiti ibai bunga Maharaj da sakri tawruna drujjadon aina loina lojara ba pando ki sampatta pumba pabung na mangun bikre amuk hana sobor sanaro haina pando pu leiramba mafamdagi kawhallu na pabung Maharaj na pabung yathang guru gi yathang ni haiduna Yudhishthir soidana laklaba amuk hana pando haugalak pangamdana ba nangi mama na singani mama karamna amuk hana pando haugalak pangamdana ba singi kada ba na pabung Maharaj bo hainga da bani andak ki sobor gi ponthadi laiba singhasam sana lupa mani mukta tok laga wasak na pontha oiraga sana hangada bani haigada bani kari wasak na pontha kari wasak na mama pormantri hangada bani bai bunga Maharaj na apo bana sahi tarani thoi bond chatpa sahi ama kana khangandana lotpa ngamduna halaklaga amuk hana raija phangba karigumba lo lingi kana gumana khangkhabadi amuk hana bonda amuk hana sahi ama kana khangandana lotpa Mama bor mantri handak ke sabor ki pontha sahi tarani thoi bonda amuk sahi ma lot ni sahi da kana gumana khangkhabadi amuk hana bonda amuk hana sahi ma lotpa mama pondok na amuk hana chobor sanasi adrabadi kari upay jujjadan jwari na gujwar sanasi haibda karigi yaro Yudhishthir tumba chaba chobor gi po chatibani aduge mathakta dharma laiba Yudhishthir na pabung yathang guru gi yathang lawgani mangba tongba thiro chumani mama dharma khangba Yudhishthir mangba tongba thiroi guru gi yathang ngaklakani brahman vaishnav kanamata gi waloroi guru gi yathang ngakpada wasak ngaknaba
Pandop sahi tarani toy bonda sapam takpam khangdana lengani sottara matamada da sahi kana khangdana lot pada sontarani masada ithanaroi tanjada da aina leibak kuding aron mi lising thadana pandop phangna khangna tiangani adudagidi amukhanna bonda amukhanna sahi amakana khangdana lot pa karigumba ngamduna thoraklabasu lot pagi sontaraba matamnina magi chauraba kaumudi kada thangat pangamlaroi bhimsen aina bhimbulaina hat pangamlagani aigidi dhamma dhammi khande angambo paini yakna hat kadabatani mama pandok ma hat kani matata aina pengani mama imangto matam leini aroi basakri tawro Layang mapamdagi Pandop pucawar sanarok ko halo. Pandop, amak hanhagat pangamdana ba? Nanggi mama na hungani. Aigi, thokan mada thok pucawar. Pandop, panca Pandop. Tapasiyo na bonda mapunsilan hungani nanggi mama. Amok hanna chawar sana na ba pabong maharaj ki manakta. Kadi kumati jarak trawa. Aigi aning madapan mapirak labadi. Launam tawdana pharaga punma kasumsung thamgani mathura gi kang saning thogam ai aning mapang thokani hing basiba gi wapun tongan bani ai yapam badi mama pandaw kalan sing bani angam mau pai na pandaw pumangan bani ai tatle mama saloy mang punna sangmin narurabadi aina insing mamangani aduga kauroi wapamdi handaki chawurgi wathokdagi chama manga kainagadaba male aduna nasinanaw chama manga punsilaga wasaki chawur sanar misang sangal leitana aina hairibasi mai thibana sahi tarane thoi bonda sahi amana kana khanghandana lotpa khangak pathoklabadi amuk hana bonda sahi tarane thoi sahi ama kana khanghandana lotpa wasak asina pantha oiraga chawur sano haingadabani judistirdi awaba kaya phangadaba leirabasu guru agyadi ngakadabani haina soidana chawur sana siyagani mathau nattana mathau saduna ngangadaba bisma drone bidur balir ahalsina sana haloidra asidani mamana khallib kari leitabawani mama hanagumna senjaba mantri mayamda mapukpe nanaba sana khawjaw lupa khawjaw piraga uidaba nganghalaga loirani mama madunak tawgadabani napang maharaj na Pandop lairamba maphamdagi kauhangadabani adudi namak yawjare mama lingiras sahi tarani thoi bon sahi amana kana khanghandana lotpa masidabu judisir saukhiroidra saurani judisina saudana manau binda guru tumna halo haina yathang happy bada aigi wasak thunglagani guru agyani haiduna sabha mamangda Draupadi mafi munbada saurabashu adum khangi mamai luktharaga tuminna khang mangami thauna phabi panchalinina papi Dushasan gi makhubi sikhaiduna ina pisakari gum kapthorakhi Dushasan gi iga Draupadi gi sangkhongdagi tarakpa iga sabha mayayadu ina punganganki Draupadi gi sangkhongdagi sintharakpa iyubada sauraba binna manao Arjuna khambayada nongsana ngangbagum lanphamda Dushasan mu pharaga mathabak segaraga I khujok tare thakkani bimgi wasaktabada aina kayada haraujakhiba binna khaurangbasu guru machin manaugi I binna thakkaba matungda isu thakkani pukasu pen matam kuinadagi shakunigi thamoida omduna sakliba maisak kokkani ai honabadi tokloi
वाशक चौबोड़ युधिष्ठिरना साउद्रब करी उपाय पांडव सावनगनी ए जगत की मपु ननागी निंजबसे थुंगदब कया यामन वालेबगी ए दीननाथ ए दीनबंधु पाबुंग महाराज कना ओ दुर्योधन पाबुंग महाराज करी हाइनिंग पादा पाबुंग महाराज पांडव की मिचंग खुरातोन बिदुर की वालौबीदुना करीगी नच्चागी मांग नबशिंबिरिबा अइना नंगी मांग नबा कमदौन सिल्लेबा नचान मतम चंग वान खंजदुना मतम चंग हैसिंगलबा मामगी खुजिल थौरांगदगी पांडव की लैजब लंथुम लैबाक सिंहासन संपद पुन्नमत्तगी हेंदोक्तुना मसा फाव चौबोड़ चाजदुना मिनाई ओइहल्लै गुरुगे राष्ट्र जग्गदई विकाय पीखिबगी बुल्लपनदुना नोखिबगी द्रौपदीबु सभा ममांग मफी मुंदुना इकाय पीदुना लमन खुंजबतल सिरोल हेब बिदुर के वालौबीदुना महारानी पाबुंग महाराज ना अइन वान तांजरब पांडव के लंथम सिंहासन संपद पुन्नमक लोइन हंदक पिखरे मिनाई कोक पिखरे इबो मंहन बिरगा पांडव तगी पाबुंग महाराज न करी बिरिबगे दुर्योधन महाराज नंग नमित मक्न उखिब नट्रा द्रौपदी के आसाव मैरीना आकाश निंखायवगम अखाक अराव मसंग लैतन ताक कोनुंग चेकपल पुम निंखायखे जय सैनी के आसाव खांग बंगमद्रदुना पृथ्वी माता निखिबा ईगिनोंग चूखिबा लमलक किसा कई न होस्तिना की लंबी द चीन चोंगदुन सानखिबा मिपुम खुदिन मक्न हाहाकार लाउनखिबा इमित उद्रवशु हौजिक फौबसिदा ईगिना कोंगनी न तारी शाबादुद लैरिबा पुन्नमक्के अमदे कुरु सागे याई फनबा पंचालिनी द्रौपदी द हन्न हन्न हाइजदुना महाके आसाव थादोक्पिननबा बोर कया पीबने बोर मया मधुगी मनुंगदा अनि खत लौरग चटखिबा नखोइगी लाइबक फबने दुर्योधन प्रकृति की ओइबा थौदोक अदुबु ओ तबी द्रौपदी के सावरी थोकली बने हाइन लौबीदुना नचन वान लिंग बंगमद फाजनदुना थमजरब नोंसा मंगा उतरायन थादोक पिखरे पाबो थादोक खब नोंसा मंगा आदन नोंमदी गुरु सिंह मकोक साइरबदी सोइत्रबनी पाबुंग महाराज नट्टे ऐगी इनाव पांडु की मच्चा धर्म लैब युधिष्ठिर न करीगुम मदम चिल मनाव की मांग नवतौरोय ऐन हायवा करीगुम मदम हाक न हिक्तोक पांडु की मच्चा धर्म लैब युधिष्ठिर माने धर्म लैब युधिष्ठिर पाबुंग महाराज पांडु पुमतम खुदिंग थागत पेरी नचाबु मिराई बिरगा चौबोड़ लौजरब पांडव के लन लैबाक सिंहासन करीगे हंदोक पिखे पाबुंग महाराज मखोइदगे फंगजब लन मयाम अदन ऐगी मरुक निंथौ सिंह मबुक पेलहन्नुना लान फंद पांडव माइथिब पीरगे इनाव मरिफुदरा मापनग यक्न तिंखंग लैतन पांजगे खंजबा पुन्नमक अरेम बतारे प्रकृति की थौदोकपु द्रौपदी के सावरी थोकपनी लौबीदुना महु उबलिंदगी हेन साथी व पांडव की लोइनबीबु ऐगी आथंग इनाव दुशासन खोंग पाक न काउदुन मसंपायदुन सिंगसलखिबा ऐन कू उत्तुन लक्नखिबा मफी मुन्न सभा ममांग दिकाय पीखिबगे लमन
nanaba nata sama nanaba pandop mga maribak tahalan bikre Pabong Maharaj na Pipage Duryodhana Maharaj napukning taptho Dharma khangba Yudhishthir na karigumba matamda masil manaw hatnanaba lalgi thorang khak tawro thauja laiba mahatni ne Yudhishthir di arrive ni Pabong Maharaj Bhim Arjun na saw kibado Pabong dilaire na lai mak na thing mangam loy Chaubor gi sabad do gi han kibada Bhim na magi chauba gada do kudum chet na pai na pet hai na makhat masat thik na mamittagi kheng tab makai ai khoi de yeng lamba Indra bungam Arjun na magi gandhi ba utkiba nung sa poi na hondana tendong pai bok tamikuk kuding yeng kiba imitang banina ai thadi karamna ugani page Duryodhana adu kariyamata pakhat kanu Bhim Arjun kauraga aina saugdana bathengani aigi mai yengduna nachannanaw khatna ganu haigani oi thokla roi da bawani Pabong Maharaj oi thokla roi da bani karigi damakta Pabong na phasinduna sarang da thamdaraba nongsa bu thadok pikribano sarang dagi nan thokraba nongsa na amuk chongsilakpadi soidrabani ne Pabong Maharaj da pandop launam bachoborna phajinduna thamlamba makhoi ge dharma na nan thokre hojik kari upai na makhoi bu pharuni upai leiri Pabong Maharaj upai leiri sanbiduna wasak ki chawbor amuk khan sana hanbiyo kari wasak ki chawbor karam wasak na pontha oigedabani Pabong Mai ki banarai jathadok laga chahi tarani thoi bond chatpa chahi ama lotpa lot linge chahi da mai pa patangu na khanglaba thengnaba thoklabadi amuk khanna chahi tarani thoi bond chahi ama amuk khanna lotpa ngamlagana rajya pungjaba wasak asina pontha oiraga saubor sanau hain Yudhishthir da yathang pinabiyo aina ngamduna laujaraba pandok ke rajya sampada pumnamak hanjinba ngamnaba asingattaba topo pai leitre Pabong Maharaj mani iba ibungo Maharaj kari hakuni nangsu iba ibungo Maharaj na sanbiduna nasa ibungo Duryodhana wana tanjaraba pandok ki rajya sampatta pumnamak hanjinnaba Yudhishthir bu araiba mafamdagi chaubor sanaro haina kahunbiru Duryodhana Pabong Maharaj karigumba sahi taragani thoi bonda sahi ama lot padang namlabadi amuk khanna rajya singhasan pangjaba masana tarabani Duryodhana chachare Pabong Maharaj mama lemsi Dharmaraj Yudhishthir awavatarani khanglabashu aigi yathang guru gi yathang ni khannuda wasak ki chobor soidana sanaragani mi maral rajya sampada pamana ngauraba aigi cha Duryodhana gi walauduna ichagi mi changduna aigi yathangna lanjadaba pandop kaura namma chobor sanangado Duryodhana pokpada igi nong chukibani sangai sel tattana pai kibani kappagi konjel na mai kai marinen kibani matamduda dharma khanglaba tungi thoram ubangamlaba ai inaupidu sagai kannanaba mahakpu hatokho anna aikiwa object power aina kumsigata patrawaisa Duryodhana ni walauduna ichagi mi changduna sagai tumnanaba mai Dhritarashtra kutpatya chukat kadauri macha pattava pokpa mapagi awavase silo matamdata kokani analai
Pratikami rahayu Layamba mafamdagi judiste kauru asakki chawbor sana rahayu Karamba wasak Mai thivana chahi taragani thoi bonda Chahi amakana khangandana lotpa Ngam lagara janjinba Yamung Maharaj Nakhong paiduna nanaw bidur na khamjaba yabi Pandop amuk hannawa batana na bawasak ki sawgor na pandop ki maraybak singhason lan tumulong na bathorang tawbig Pratikami bukhambi ko Thawjal hayban hag na Draupadi yasaw bakok na nababor pinabiduna nasa singi mathwai hinghori Amuk nauhong na nasagi walaw biduna sagay tum na bathorang tawbig Kaurok pandop nasagi nasang hagtanat Nakhong konduna haijari Duryodhan kasum sangda thammiduna wasaki sawor sana bating biyu Nacha magudraga mapan ni mathwai kan biyu Maharaj Yambagi bungko bidu Kariki nangna adukwar Ay kami Kurugi aroy mamatang lakle bidur Kurugi aroy mamatang lakle Nongdam bagi nongdam kone Ay sawor sana bating mga laro Sagay ko na na ay isa-sama se Tumasoy ramani hosti na lukabi mayam gimikap niraw ko latan Karisot tama panglaroy na yamagindo Muntang mo oy lagi Ina Panduna Bosti na ako Satkagamanan na semgat lambago Dharmalayra Vatudistira Amuk nauna semgat Paurasanobidus Sadevan hayrak pamatungin nung siraba Yesu mga indrasen aduna pansal tayo karilam dano karay dano tapasi saragat chat kadawriba Purnimat adang amjabi may thong na magsilibad uraga inenggit kamoy kay kari kita pasigi pidet set panoy inenggi beba Raja kino na pirak pamakraba maharani gya bharon inem na purakle karigi mauno puset libat langkaning thaudi biso na pirak pakudol manigilik ang na tabag ngan hamlang bari mani khongji karigi thadokli pansali langkaning thaudi biso na pirak paliklang Jakapati na kacarapa tang labarat na nasawag kuji pumbani siramado kanana mundi kre inenggi beba Pandop na pinaba nang nalunat hamjabag kudog siba ude dijak kanada pitokre Krishna Draupadi awang kurugi mapuna pirak kaloy pot hajarabag kongji Makol na punging hubado makol tad Bay sa sudra kanada daan oy Ingem ibema Namogi laibag tatambanan Karitoy na wabigan Kung naman kumang sano kari kalorano Mang kriba kumbalik ko tapurang pangambami oy Badilarat na hindak kuber ng babando Karigit hajaman bimay tong datarang kirajen Ineng gitamoy kaire ineng gibema Koy tamlaman na pao na ramak kohan baningang torak papumba amritani Karigit kijeda duset pano tamo na nebay ngonda Ineng gibema Naibagpili na niya may batadog to na napuroy bagi matungil lagi kando na pijeta do set labara
Punsi sini pura dunia kan di hidup pengamjar pura
Matam punamattam goloyo Dharmaraj. O Dharmana joy oigani haibase hekat thajuruganu. Nasingnava lairabasu awaba kaya tarabasu dharma manandana saitang hattuna mangoloyraga halakku koisasa. Nakoi bamutang ujaraga yaki awaba koke langonda itona thoina pagnai leite Dharmaraj. Kurata ima kuratan meloina nalai sindiro wanna jaragi matam na chama ara paduli pinabiro ni ima Namau Draupadi loina na alakhi ganema yekna tinkhang laitana prithigi ni thore loina palakhi pahap chela biduri yumdalen sindidana tolabige sebalo bidana pahap punnam kokcherage sitange nangi wadi matam chunduna talaiban nachama namau Draupadi loina na shoidana halakhi Gawin lagi kripahan soy dan halakhi ganema. Itaya magido. Angak pani Dharmaraj Yudhishthir Saitangak pada Prabhu Ramchandrani Singararava ai khetrini Guru yathangak pai dharmani Awava tagani kiduna Guru yathang indava taujaroi Dharma bu thadok charo Awava tarvasu dharma bu phangnava tarangani Aina mutang sawange aina wana langjava tauram Arim batare Ahalamani punamak nahaibani Guru Briddha punamak nahaibani Minam masoboni sanagana Yudhishthir Phana khambani Adubu Guru gi yathangni Aibu mayam saubiganu haina Soidana pogani awaba taragani khangna sanai Saubudi lairaduna Mon noktuna Hullo mama haiki Adubu Bingi mamittagi horak pamaina jagat asi chak thetlage matani Gandhi wapaiva Arjun saubana mamittagi pigi tattana sintaki Pandavna Pancha Pandavna bonjatra hekta ukivada Hostina igina onchuki Akhagarao mikap konjelna akasni khaiba gumtauki Soiraroi Sahi tarawam dogi matung Gurugi ina turein oina chilarani Haina kiba matungina hanpam thok paraja halaloi Yudhishthir saudavang amriyenge Laman kumba ngamdabagi ningamdabagi macha chay tarawam doya magasuwaliba Mama Longsing ba mamagi taurang na pandop na sahi tarani toy bon apang buhay wahay chada na chatkani chada na sarudo unsana kutla na matamda sahi amuk
kana khangandana lotpa madudang ngandana thoraklabsu samu ayat kanda bhim nakhong thang na phawba thoknaba matam madudai trikal mukhi gadana thomna bhimsen hatkani Gandhi bapai Arjun masagi lirum thagat tawarani matam madudai maru angadi pati kannana line hatkani Yudhishthir notun sahadev thangdawada wantadun sisakragani hausikku mama hostinagi panglaba prajasing nong khon magun kaptuna amuk khalak narodaba pandoki matung inakhribisini inangtho Duryodhana nangi mama wa hana hayokige kari wapamno mama karigumba pandok nangang nakiba ngakpa ngamlagadi sahi 16 gi tungda makhoi gi rajya hallo hairani kurugi halaman pumnamak masuhan pham thokpani hallo haigani madudai mahakna kamdo kari gi halluni mama aina phangjarba rajyabu kari gi lem namuk hallugada pandok ki maral mayam masira ningthau pumnamak khomgani achauba lanjao ma thaurang tauraga pandok ki misangda leiba pumnamak tamna hatlaga namakna prithvi pumbagi ningthau oigani pandok ki rajya hanbadi lairaduna makhoi sarukni haidana yettum matunda palibak lekam paw piro aina wasaktul hay masini mama Prajasing asidi phubadana matik sabani makhoi wakhalga bandhokna tawriba makai dharmani achumbani panglaba prajasing na kutlaba rajniti karamna khangjagalage do mama bandhokna bonda satkibada chunna kappa matung inkibada nattana ayuna lawsilakni ai khoi lawsik pangakta mama lanni mayam kokthokna pandok ki misang sang praja pumna phutalage mama maiko yadri mang tho mapuk ning pe na ba ngai hak lau jakhisan si phongdana arun ba mi kaya thadok laga lusing ba kana no khangok laga lusing ba singaduda sana pa bana sana lupa pa bana lupa lam pa bana lam pichok laga tingin na lei khini mak si pira da pienda ba mi kana ru lei bage si devata phawda makhoi da kat laga haraudi ba ni Duryodhana yam na phare mama aron na mi kaya thadok laga lusing masing khangdok laga makhoi na apamba piraga them lasi mang konda tadu nalai sangai sel tu ino pai bagi prajata bagi konde langang nalai prasasna lauri becume lewa ko se nitang manapan ba chumbat man kawadan na chatra lewa ni santi lewa nade pandok ki matang nindra chakhibala na khoi santi pangani Bidur yang magidur nasuni tang balayamay matadok tuna nasama lagi matong induna chakra kanalay bidur ko ay ginasta bidur ko Rishi Narada sabasir lagtuna hayang bawasing duna ay nakong nasesegay Nasi taramari ek changlat pada guru pumbase tumlali saurava bim Arjun gi makutta khetri pumba mutlagani sanaya thang kari takpi gadaba yambung maharaj
देवरिसी नारदन हायरंबदो सही तरा मरी चंगलपद लांगमद्रब पांदो ख्वाई मथक्त साउना लागलगन अकन मलान फमद कुरु सिंगलोइना खेत्री पुंबा उप ओइना तुंगनी ऋषि न हायरंब चुम्मनी यामंग महाराज भीम अर्जुन की मखुत्तकी कना हिंग मंगमलो बेरो मरान पुंबा सिने ऐनिने बिदो असुई थोंगलेते ऐ जयगगी मैनुंगदगी चोंगथोरक्ती लक्ष्मीगी अंश ओइबे द्रौपदीगी मसम पाइदुना सभा मांगद चिंगलक्पा मफे मुंदुना इकायब पीकिबा ऋषिकेश श्री कृष्ण इकायब पीबने धर्मलैत्रब मखोयो पांडव नंगाक्तीब तौररोय बे अर्जुन के मकुट्टा तुम नसीरने बिदुर बिदुर ओके मक्चलो बिदुर नचा पांडव मना हलो हायरो मखोइना सैतकायो हायबे याददुना हलक्त्रबदी निंथी जरबा पिजेत लैतेंग मयाम दोलाइदा आपकतलु मखोइगे सेवा तौननबा मिनाय मिशन कया थाको निंथी जरबा पिजेत लैतेंग लगा बोल्ड चतलो हायरो यामगे बिदु मतम हेनख्रे यामुंग महाराज करिगुंबद पांडोग सैतकायो हायबे यारो सगैगी मौगु मसम पाइदुना सभाद चिंगलक्नबा सिंबी खिबनत मधुगी महै सगै असे तुमदब फाव इंगल माली आदु लोंगदंबगे लोंगदम खोलना इचाना हायबे यादुना अफबाबत खनकिद्रे तुमने थोक लगदबा ओखिद्रे नयामैना मतम मधुरा ऐना ज्ञान मांगद्रबा सियोंदगी सातबी कमलागे अंशद करिगी इकायब पीरुनी मिनम्ब चौबोर सानदुना नंदुना बोंद थाक्रे पांडव सिंगु श्री तरामरी एक चमलक बधाई सा सिंगिंग पबलैरा तोले तोले दुर्जदान तोले सुकुनी लोंगनम्ब चौबोर सानसी हाउरो बले ऐयातंदा हाउरो बले I can't mangamdre bidur. I can't mangamdre. Sri Krishna namatung elleba pandov kari awaba phankani bonda. Bem Arjun bu kanana ding angani. Drishta jummana saitaki sikhandena singlava indra bhavana kizav singaduga. Ayye kari itik laituna. Ayye isa दुर्जदान दुशासन की करे मपांगल मतौलाना लालपन्ना पांडव पुंगंगनी पांडव सिंह सुकुदक्ता आलंदन पांडव सिंह बोंद चत्रिबसे यामबु व्यवहार नागपिरम्मनिने यामगी बिदु आयो बिदु आई इचामगा करम तौना बोंद चत्की पांडव काइनबगी मैसा प्रजा सिंह करम न खांकीबा Hawasida praja singi mikat miyaw khol tamat tari yamagi nako masida. पंचाल ने थौद्रुपदगी ममोन निंग थिरबि द्रौपदी बन्न जत्रागी तपस्सी की फिजेत उबदा नना ओइबुंगो पृथ्वी निंग थोरेल पांडुगी महारानी कुंती देवी लैमाई हायलक्तुन ताक मकोक मकुत हाप्तुन नोंग खोंगुन कप Hostinagi Indraprasthi Ahallaman Prajapun Masa Kainarab Mama Pagum Malenda Makut Pudana Wanta Daya boy Nacha Parthan Hojandan Aiduna Leba Bishop Machingo Sarti Tara Maribu Sahi Tara Hundogi Matunda Unarasi Nangi Lebata Hallo Hai Bidai Pikris Brahmun Vashna question Duna Leba Pando Mangada Nasa Durjadhona Nakoi ki fibam do ubuda pakat kuna praja sing kapna re namang yadui kaidra hokimok chakro haina lauk matam masidani akan bumi kalpagaloina na kha karau taaduna hosila konungi sepal pommanin khaiki madulate yamban hangmadi saitana pun krab icha mangana matau karamna banazatra oiki bage hangmani me nagonda
Nasa Duryodhana wa tabada Pandava Yudhishthira Mamaya pina piruk kumdana sakhi Madugi kumdana chaya no bhim Akan makum na magtagi hena kan na brikador Mapambum ting na may thong makalam na khat na nok na sakhi Indra bungamba isa parthadi Khando bon may khad na may kaugalay mo pelen na Kuber gilay ko nattana topa mapam da satra basana gilay hauchama katchadana Shiva Mahadev pelen mangambagi Trisulpati sada Shiva na penbidana Dhananjoy min tolpi kiba Partha Arjun Banna jatra matam na mamittagi pi tatta na sintaki Amu Maharaj Aduka ayo bito ay isa loksingba Sohode nokul karam na chakki Nukul na mayam na singi matungin na buon na satki ba matam na Masara ut na ngaw na tayra ka satki Utla ngaw na tayo Isa Sohadev Jyotish Vidyadeshwar Makkamanava Mamay makut na kumlaga satki Amu Maharaj Indiray ko Imahukum na magtagi thoidokpi Gunavati Krishna Karamavan na jatrawoy kebidu Rashtriya Jaigada Sanagi Thakshama Nipalga Singhason Mathakta Dharma Yudhishthira Vaida Pamdana Vyas Deva Matna Mantra Galoina na Punkiba Shambhu Ningthau Lakhana Makha Pole Aina Kuram Kibi Panchalini Draupadi Masampundana Ipa Phana Mapura Visingi Matungin Ki Amu Maharaj Ay tum da Vasistha Deva Gamagun Manava Pandav Ki Purohit Taumya Veda Dhani Taudana Makutta Kusapaya Gasat Ki Amu Iyambagi bito Anggi Matampu na magta Pandov kaloy naman Mahangtung ubang amma pandit ni Ayaw iyam Karigi na magta Pandov singnadum taw na ban na jatraoy kriban Minsan natabi ganin taure Ayaw ta Tan magimidjeng na yenglaga haiba tarabadi Matampung na magta na chachamabu Manaw magnikhan na luna taw sa Dharmaraj Yudhishthira Maral Matam Raja Sampattam Minamba Savona Namna Mulhogat Chumdabat Lanja Drava Dharmaraj Gimitta Gitara Papina Hostina Tarabadi Hostina Tumlagani Kanduna Mamit Kimapila Bata Tadana Piruk Kundana Banya Jatra Oikiri Pagi Sudhisi Ilan Kre Ilan Kre Pagi Aduka Ayaw bito Yampu Ay isa yayma Bikodorn Mapamunting na kek na nokto na chatkibet Kari marangilo bito Bhim na mapambom ting na khek na nokibana Prithvi yakan mapum na magtagi ay na hena kanbani Matam suduna halaklaga matik sabas sasi pigani kanduna chatkibani pohon Matantana Ningthaw lakha may thiwa pingamba Ay isa Partha Arjuna Tattana mapisin thakibana karigino bito Arjun na mapitat na sinthakibana Magi thawrabate na nongum na chutharagani tapan Aduka Nukul na karigin Uttayraga banna jatra taw kribana Sagay pum na ut way na tumlagani Ut way na tumlagani khanbana masada uttay kibana Isa to masode Makut na mamay kumkibana karigino bito Mamutung ubang ang basodeva na makut na mamay kumdana banna jatra oikibana Sagay tumba yung janing rihala takpani ang Maharaj daya mo Iyambagi bito Ningthaw lakha ngamba Indra bungamba Mapuroy ba mga layriwe Draupadi Masamana ipahana Kapto na sa kribin ng karigi Dusasan ina tao ina tayo ka masangkong gani Urugin pipon na mag ay nakapagong kapang gani tapan Simatagahay ko Pandov ki Purohit Daumyana Makuttat kusupayra Beda davani tauraga bonda chatkibana Karita lam livano bidur Kauropong magsada karma mahangas ola gani takon Pandov na bonda sakkiba da prajapam na mga noong kong magumkap na kiba Numit ki mangal maksin kiba Noong mangdana igi noong su kiba Akan manungsit na konong gitsakpal pumbaning kay kiba Sinamang kumuwira gani tapon kami
마니 ನಂಗಿವಾದೋ ಚುಂಬನಿ ಧರ್ಮಚೇಂಬ ಪಂಡಿತ್ ಓಯ್ವನ ಹಾಕ್ನಿ ಕುಂತಿ ಮಚ ಮಂಗಾಮ ಪ್ರಜಾನ ಯಾವನೇ ಪ್ರಜಾಗಿ ಥವಾಯಿ ಅದು 그런 병원이 나에게 독타이다와 나한테 톡해 그런 모습 뒤돌아가 봐봐 오이가니 이암보다 먹다요 이암보기 비도 당분이 토래 아유 다이건 빵에서 ꯙර්මන ජොය ඔයගෙන මලං පානසිට ධර්මන ngම්දව අමතලයි අවාබද තාරකදව මං පම්මෝයරකදව ලයිබාක සිවු යයිකන්ගේ කන්බිරවදී ධර්ම බුස්සවාතව ධර්ම බුස්සවාතව කවුරු පන්දෝ නසාගේ නසන් හාත්තද මිසං සංගල් නායදන යොප්පිකදවලින් තොරෙල් නහගන නසාගේ මිසං චන්දන නංගි සබාදගේ ධර්ම බුමහන් මරු ඵලමුත් ලොංනම්දන පාන්දෝකේ රාජ්‍ය සම්පත් මුන්බද නැතන සගේ මව් සභා මමාංග මපි මුන්දන එකයි පියලි නහක් හන්දෝක් සිනව පාන්දෝකේ රාජ්‍ය සම්පත් අමුඛන්න වසකි සවෝර් සනන්දන තප්පස්තිගේ පිසෙත් සලන්දන සහි තරාගනි තොයි පොන් සහියම කනා කංගන්දන ලොත් නම්දග මුඛන්න බොන්දස පාන්දෝ හොගත් පනන්දනව නසා දුර්ජොන්ගි දමුක්තන හාක්න සින්වනත්‍ර යමුන් මහරහස් පෙදෝ හොසික් තවගතව උපායම් තන්දයි උපාය සගයසේ උත් වයින තුන්දනව හයෝ කරි උපායලෝ හයෝ විරෝරිය අම්බද හයෝ ලොංනම් තවදන මුල් හොබ පාන්දෝ කිලයිබා සිංහාසොන් ලන් තුම් හන්දෝ කිබගලොයිනන දුසාසොන්බු දෞපදිගේ මෆන්ද හන්න කුරුන්දන කොමා විඛානි හන්බිර තදොන් දුසාසොන්බු පාන්දෝ කි මනාත થાබි පාන්දෝ කි පේනනව සබාත හන්බිරු මකුන් හන්බිරු ධර්ම ජුදිස්සිර නම් හායරිව කුන්නමක් අයිහි සාසුන් අමදේ අයින් හත්තබද වාංගාක්තනි පාන්දෝක්ති පනනම ංගාක්තනි මතම් කුම්මදනන් එංග හායි කිව කුන්නමක් පාන්දෝක්ති පනනම ංගාක්ත වස්සිද මුන්න කන්නං කිචා අයි ඉස්සවා පාන්දෝක්ති මකුන් වහෙල්ල ජුදිස්සිරි මකුන් වහෙල්ල පිටදොම්බ සාලිදා ඉස්සාදු සාසොල් හන්න කරම්නන කමා විකානෙල්ල පාන්දෝකේ රාජ සම්පද හන්මගලයන මිත්‍රවදී හොස්තිරා මූපම් ඔයරනි තත්කුතලු පාන්දෝයි නත්තලයන පාන්දෝකි මතුන් ඉන්නන සහි තරාගනි තොයි බොන් සහි අමා කනා khangන්නන ලෝට් නනව තරං තෞජ ngamjaraga haina kiba matung inna raja hanbegane sakko waina talayano යමුන් මහරහස්